Mi suegra me la robaron anoche mientras dormía. Entre cuatro la amarraron porque la fiera mordía. ¿Dónde estará mi suegra? ¿Quién se llevó a mi suegra? Donde quiera que esté hay que amarrarla, que no está vacunada contra la rabia. Quien la llega a encontrar, Dios no lo quiera, que le ponga el bozal a la perrera.